Hello everyone. Selection chapter number 1, selection of foundation and subsoil exploration. We already discussed all types of foundation types and failures and step to choose types of founding. Now on subsoil exploration, we already discussed purpose, planning of subsoil exploration. Today we going toward stage in subsoil exploration. There are 3 stages: recognition, preliminary, detail. Now we going toward recognition stage. In this stage, by geotechnical engineer visit site and see surface level of the plot, vegetation, groundwater table, etc. જનરલી આ સર્વેની અંદર ઉપરથી પ્લોટ ચેક કરવામાં આવે છે જીઓટેકનિકલ એન્જિનિયર દ્વારા. બાય કઈ રીતની એમાં ડ્રેનેજ પેટર્ન છે, કઈ રીતનું એમાં વોટર ટેબલ છે, સોઇલ કઈ રીતની છે, તે બધું આ પહેલો સ્ટેજની અંદર કરવામાં આવે છે. આમાં કોઈ સેમ્પલ કે એવું લેવામાં આવતું નથી. ઓનલી ઉપરથી પ્લોટ અને સાઇટની કન્ડિશન કઈ રીતે છે તે ઓબ્ઝર્વ કરવામાં આવે છે. Site recognition is the first step in a subsurface exploration program. It includes all visit the site by geotechnical engineer and to study the map and other relevant record. It helps in deciding the future of program, site investigation, scope of work, method of exploration to be adopt, types of sample to be taken, and the laboratory testing and in situ testing. क्या क्या आमा लेबोरेटरी टेस्टिंग करवा पड़शे ने क्या क्या साइट पर टेस्टिंग करवा पड़शे ते आ फर्स्ट सर्वेनी अंदर ख्याल आवे छे. હવે આમાં કઈ કઈ ઇન્ફોર્મેશન ઓબ્ટેન કરવામાં આવે છે. જનરલ ટોપોગ્રાફી ઓફ ધ સાઇટ, ક્રેક ઇન એક્ઝિસ્ટિંગ સ્ટ્રક્ચર. કોઈ તમારું સાઇટ છે, પ્લોટ છે, એની આસપાસ કોઈ એક્ઝિસ્ટિંગ સ્ટ્રક્ચર હશે તો તેમાં કયા ટાઈપની ક્રેક પડેલી છે. ક્લાસિફિકેશન ઓફ સોઇલ, થોડું સેમ્પલ લઈ અને ચેક કરવામાં આવશે કયા કયા ડીપ કટ થોડું કરીને કઈ કઈ ટાઈપની એમાં સોઇલ છે તે ઓબ્ઝર્વ કરવા માટે સોઇલનું એક સેમ્પલ લેશે. એવિડન્સ ઓફ લેન્ડસ્લાઇડ, શ્રિંકેજ ક્રેક, આસપાસ ક્યાંય લેન્ડસ્લાઇડ થઈ છે કે ક્રેક કઈ રીતની છે જમીનની અંદર. લોકેશન ઓફ હાઈ ફ્લડ લેવલ, કે ભાઈ તમે કોઈ બ્રિજ માટે કરતા હોય તો ત્યાં ફ્લડ લેવલ કેટલું આવી શકે છે તેનું ધ્યાન લેવામાં આવે છે. ડેપ્થ ઓફ ગ્રાઉન્ડ વોટર ટેબલ નિયર બાય, કે કોઈ બોર ઓલરેડી એક્ઝિસ્ટ કરતો હોય તો ગ્રાઉન્ડ લેવલ વોટર ટેબલ ક્યાં કઈ ડેપ્થ સુધી છે તે ચેક કરવામાં આવે છે. ડ્રેનેજ પેટર્ન એક્ઝિસ્ટિંગ, કે ભાઈ રેન આવે છે ત્યારે કઈ રીતે ડ્રેનેજ પેટર્ન છે તેનું ખ્યાલ આવે છે. ટાઈપ્સ ઓફ વેજીટેશન ઓલરેડી એક્ઝિસ્ટિંગ ઓન પ્લોટ, કયા ટાઈપનું વેજીટેશન ત્યાં થયેલું છે. આ આપણે પેલું રેકોગ્નિશન સ્ટેપમાં આવે છે. ના હવે આપણે પ્રિલિમ એક્સપ્લોરેશન, પ્રિમરી એક્સપ્લોરેશનમાં જશું. Exploration are the second stage of subsoil exploration after all the observation done by geotechnical engineer for recognition. Preliminary exploration are start. The aim of preliminary exploration to determine the depth, thickness, extent and position of each soil strata at the site. કે ભાઈ કઈ ડેપ્થ સુધી કઈ ટાઈપનો સોઇલનો ડેટા છે અવેલેબલ તે પ્રિલિમિનરી એક્સપ્લોરેશનમાં ચેક કરવામાં. ધ ડેપ્થ ઓફ બેડ રોક એન્ડ ગ્રાઉન્ડ વોટર ટેબલ ઓલ્સો ડિટર્મિનેટ. કોઈ એક બોર હોલ કરવામાં આવે છે અને એમાં કઈ ટાઈપની સોઇલ અલગ અલગ લેયરે ક્યાં ડેપ્થે મળે છે અને ગ્રાઉન્ડ વોટર ટેબલ કેટલું ડેપ્થ ઉપર છે તે ડિટર્મિનેટ કરવામાં આવે છે. પ્રિલિમિનરી એક્સપ્લોરેશન આર ઇન ધ form of few boring or test pit. Tests are conducted with cone penetration and the sounding rod to obtain the information about the strength and compressibility of soil. ખાલી સિમ્પલ એક થોડું માઇનોર ટેસ્ટિંગ કરવામાં આવે છે તેને પ્રિલિમિનરી એક્સપ્લોરેશન કહે છે. એક બોરહોલ કરવામાં આવે છે કે ટ્રાયલ પીટ, ટેસ્ટ પીટ કરવામાં આવે છે અને તેને સ્ટ્રેન્થ અને કોમ્પ્રેસિબિલિટી ચેક કરવામાં આવે છે.
હવે જ્યારે આપણો પ્રોજેક્ટ મોટો હોય અને પ્રિલિમિનરી એક્સપ્લોરેશનથી આપણું કામ કમ્પ્લીટ ન થઈ શકે એમ હોય ત્યારે જ ડિટેલ એક્સપ્લોરેશન કરવામાં આવે છે. The aim of detailed exploration is to determine the engineering property of the soil in different strata. It includes extensive boring program, sampling and testing of sampler in a laboratory. જ્યારે એક કરતાં વધારે બોરહોલ કરવામાં આવે છે અને ટેસ્ટિંગ કરવામાં આવે છે. આ તમે જોઈ શકો છો, આ બોરહોલથી સેમ્પલરની અંદર લીધેલા સોઇલના આખા ડેટા છે. Field tests such as a vent shear test, plate load test, permeability test are conducted to determine the property of soil in a natural state. કોઈ હેવી મેગા સ્ટ્રક્ચર હોય તો ત્યાં ફિલ્ડમાં પણ ટેસ્ટ કરવા પડે છે. આ તમે જોઈ શકો છો, આ ફોટોગ્રાફ છે. પ્લેટ લોડ ટેસ્ટ ફિલ્ડમાં ઓલરેડી કરેલો છે. તે માટે કોઈ મેગા સ્ટ્રક્ચર હોય તો તેમાં જ એક કરતાં વધારે બોરહોલ કરવામાં આવે છે અને આખું ટેસ્ટિંગ કરવામાં આવે છે. પણ જનરલી મેં તમને પહેલાં પણ વાત કરી હતી કે ભાઈ કોઈ બિલ્ડિંગ કરતા હોય તો 4 થી 5 બોરહોલ મિનિમમ કરીને આ રીતના ટેસ્ટિંગ લેવામાં આવે છે જ. નાવ આપણે સ્ટેજીસ જોઈ લીધા છે. નાવ હવે મેથડ ઓફ સબસોઇલ એક્સપ્રેશન, કઈ મેથડથી આપણે સબસોઇલ એક્સપ્રેશન કરી શકીએ છીએ તો તેની આપણે વાત કરશું. કઈ રીતે સેમ્પલ આપણે સોઇલનું લઈએ છીએ તેની એક આખી આ વાત છે. મેથડ ઓફ સબસોઇલ એક્સપ્રેશન. There are the three methods: direct, semi-direct and indirect. Right now we are only discuss about direct and semi-direct. Later on we going toward indirect method. There are geophysical method and sounding or penetration test. Now direct method. The direct method can be divided into two categories: pits and trench, drift and shaft. A trial pits and trench are excavated at the site to inspect the strata. The size of test pits should be sufficient to provide necessary working space. As per IS 4453-1980, a clear working space of 1.2 by 1.2 is required for at the bottom of the pits for inspection. એક આ એક્સ્કેવેશન ખાડો કરવામાં આવે છે 1.2 by 1.2 ની એની સાઇઝ હોય છે અને સોઇલનો સ્ટ્રેટા ઇન્સ્પેક્શન કરવામાં આવે છે. Shallow pits are up to 3 meter depth can be made without any lateral support. For a deep pits, especially below groundwater table, the lateral support in the form of sitting and bracing system is required. For depth greater than 6 meter, boreholes are more economical than the pits. કે જ્યારે તમે ટ્રાયલ પિટ્સ નહીં કરતા હોય છો ત્યારે જો ડીપ એક્સ્કેવેશન કરવાનું છે, આ 3 મીટર લગી ઓકે છે, બટ 3 મીટર કરતાં વધારે તમારે જવાનું છે તો તમારે એમાં બ્રેસિંગ અને સીટ ફાઇલનો યુઝ કરવો પડે છે. અને જો 6 મીટર કરતાં વધારે ડેપ્થે જવાનું હોય તો બોરહોલ ઘણું ઇકોનોમી પડે છે. Trenches are long shallow pits as a trench is continued over a considerable length, provide exposure along a line. The trenches are more suitable than pits for exploring the slope. Now, draft are the horizontal tunnel made in the hillside to determine the nature and strata of the geological formation, and shaft are the large vertical hole made in the geological formation. ડ્રિફ્ટ હોરિઝોન્ટલ કટ કરવામાં આવે છે જ્યારે તમારે હિલી એરિયામાં કોઈ સર્વે કરવાનો છે કે કોઈ ટનલ બનાવવાની છે એની માટે જે કંઈ બી તમારે હોરિઝોન્ટલી કટ કરવામાં આવે છે એને ડ્રાફ્ટ કહે છે. અને જ્યારે કોઈ વર્ટિકલી હોલ કરવાનો હોય છે તો એને શાફ્ટ કહે છે. નાવ ઇનડાયરેક્ટ મેથડ. ઇનડાયરેક્ટ મેથડમાં બોરિંગ આવે છે. બોરિંગ ઘણા બધા અલગ અલગ ટાઈપ્સના છે. When the depth of exploration is large, boring are used for exploration. A vertical borehole in a drill in the ground to get information about the subsoil strata. Vertical borehole કરીને ટોટલી ડેટા સેમ્પલરની અંદર કલેક્ટ કરી અને
કે ઘણી બધી અલગ અલગ રીત છે જેમાં કલેક્ટ કરીને આપણે એને લેબોરેટરીમાં ટેસ્ટિંગ કરી શકીએ છીએ. Samples are taken from the borehole at various depths and tested in the laboratory. The borehole may be used for conducting in the situ test and for locating the water table. સાઇટ ઉપર કાંઈ ટેસ્ટ કરવાના હોય અને વોટર ટેબલનું લોકેશન ચેક કરવાનું તો એની માટે પણ આપણે બોર હોલ યુઝ કરી શકીએ છીએ. નાવ they are the various type of boring: anger and cell boring, was boring, rotary drill and percussion drilling. First of all, anger boring, a very common boring methodology. An anger is a tool used for drilling a borehole into ground. Angers are used for the drilling borehole in the cohesive and other soft soil above ground water table. જે હાર્ડ નો હોય, સોફ્ટ સોઇલ હોય ને કોહેઝિવ હોય એ ટાઈપની સોઇલમાં એંગર યુઝ થાય છે. There are the two types: hand operated anger and mechanical anger. Hand operated anger are used for 6 meter, can be used in cohesive and soft soil, and mechanical operative anger are used for depth up to 12 meter, thus are also called power anger, can be used in cohesive soft soil and gravel soil. For drilling a borehole, the anger is advanced by the rotating it wheel pressing into the soil the same time. When the anger is filled with the soil, it is taken out and the soil sample is collected. આખું ડ્રિલિંગ કરીને જ્યારે આખું સોઇલ બી ભરાઈ જાય છે ત્યારે તેને બહાર કાઢી લેવાનું થાય છે અને સોઇલ સેમ્પલ કલેક્ટ કરવામાં આવે છે. Anger and cell boring. If the side of the borehole cannot remain unsupported, જ્યારે તમે બોરિંગ કરો છો ત્યારે સાઇડની સોઇલ જ્યારે પડી જવાના ચાન્સીસ વધે છે. The soil prevent from the falling by means of sealing its cell or a casing using along with the anger. જ્યારે એવા ચાન્સ હોય છે ત્યારે આસપાસ એક કેસિંગ કરવામાં આવે છે અને પછી એમાં તે એંગર બોરિંગથી આપણે સોઇલનું સેમ્પલ લે છે. The casing is driven first into the soil, then the anger driven. With the increase in the depth of the borehole, the cell or casing its extent during which the anger is withdrawn. આખું કેસિંગ કરવામાં આવે જેથી સાઈડની જે સોઇલ છે તે પાછી એમાં પડી ન જાય. આને કહેવાય છે એંગર એન્ડ સેલ બોરિંગ. નાવ વોશ બોરિંગ. Wash boring is fast and simple method for boring hole into the ground. The method may be used in all types of soil except those mixed with gravel and boulders and rocky strata. Initially, a hole is driven for a short depth by the using anger. પહેલા એક એંગરથી તેમાં બોરહોલ કરી દેવામાં આવે છે નાની અમથી ડેપ્થ ઉપર. A casing pipe is pushed into the hole and driven with the drop weight or with the aid of power. A hollow drill bit screw to the lower end of the hollow drill rod connect to the rope passing over the pulley and support by a tripod is inverted into the casing pipe. આખું એક ટ્રાયપોડથી સપોર્ટ કરવામાં આવે છે અને વેઇટથી એક હોલો ડ્રીલ અંદર પાસ કરવામાં આવે છે. Water jet under pressure is forced into the hollow through the rod and the bit, which is alternately raised and dropped and also rotated. The resulting chopping and jetting action of the bit, આમાંથી એક પાઇપ પાસ કરવામાં આવે છે અને ઉપર નીચે કરવામાં આવે છે. આખું આ જે જેટનું પ્રેશર, chopping and jetting action of the bit, water loss the soil at the lower end, the force the soil water slurry upward through the annular space between the drill rod and the casing. The soil water slurry is lead to started tank where the soil particles settle, where the water overflow into slump. The water collected in the sump is used for circulation again.
આખું આમાં વચ્ચે આ ચોપિંગ બીટ છે, એમાં નોઝર એક વચ્ચે ફિટ કરેલી છે વોટરની, જેનાથી આ ચોપિંગ બીટ અપડાઉન કરવામાં આવે છે અને વોટર હાઈ પ્રેશરથી પાસ કરવામાં આવે છે. એટલે અલ્ટિમેટલી ત્યાં ડ્રિલિંગ થશે અને ડ્રિલિંગ થયેલું જે વોટરના લીધે ડ્રિલિંગ થયેલી જે સોઇલ અને વોટર છે એ બહાર પાછી આવશે અને અહીંયા એક સમ્પ હશે એમાં કલેક્ટ થશે અને વોટર ઓવરફ્લો થઈને પાછું તે યુઝ થવા વયું જશે. બટ જે સેન્ડ અને જે સોઇલ હશે તે સેટલ થઈ જશે. આ રીતની આખી આની વોશ બેરિંગની ફિનોમિના છે. Now rotary drilling. This method is fast method of drilling hole in rock formation. A hollow drill bit fixed to the lower end of the hollow drill rod is rotated by the power wheel being kept in firm contact with the bottom of the hole. Drilling fluid, usually bentonite clay slurry, is forced under pressure through the drill rod and it comes up, bringing the cutting to the surface. The drilling fluid support to the wall of the hole and hence no casing is required. આ ફિનોમાંથી જનરલી આપણે જેટલા બ્રિજના બધા ટેસ્ટિંગ છે એ રોટરી ડ્રિલિંગથી જ કરવામાં આવે છે. આપણે જે હમણાં જ અહીંયા ટેસ્ટિંગ થયેલું હતું આરટીઓ આગળ જે કંઈ બી ટેસ્ટિંગ થયા છે બ્રિજ માટે, એમાં આ જ રોટરી ડ્રિલિંગથી જ સોઇલના સેમ્પલ કલેક્ટ કરવામાં આવ્યા છે. The percussion drilling method is used for the making hole in a rock, boulder and other hard strata. In this method, a heavy drilling bit called churn bit suspended from a drilling rod or a cable is alternately rise and drop in the vertical hole. આ તમે ફિગર જોઈ શકો છો. આ હેવી લોડ પુલીની દ્વારા અપ અને ડાઉન કરવામાં આવે છે. By the repeating blow of the drill bit, the material in the hole gets pulverized. If the point where the drill bit strikes it above the groundwater table, water is added to the hole in the facilitate the breaking of stiff soil or rock. જો ગ્રાઉન્ડ ટેબલ ઊંડું હોય ને અવેલેબલ ન હોય તો તેમાં વોટર એડ કરવામાં આવે છે અને જે સોઇલને અલ્ટિમેટલી બ્રિક કરવા માટે યુઝ થાય, અલ્ટિમેટલી બ્રિક કરવા માટે હેલ્પફુલ થાય છે. નાવ આટલા હતા આપણા બધા બોરિંગ માટેના સબસોઇલ એક્સપ્લોરેશન કરવા માટેની મેથડ માટેના યુઝફુલ થવા માટેના બધી મેથડો. હજી આમાં જે થર્ડ ટાઈપ્સ છે ઇનડાયરેક્ટ મેથડ તે આપણે પછી જોશું. આપણે આજે અહીંયા સુધી અટકાવીએ. નેક્સ્ટ લેક્ચરમાં આપણે ફર્ધર જોશું. ઓકે, થેન્ક યુ ટુ ઓલ.